Tere hommikust, head teedehuvilised digi- ja innovatsioonisõbrad! Et oma ettekandes pealkirjaga digiasfalt, digipraod ja digiaugud tahan ma näidata, et ka teed elavad kaksikelu. Et üks pool sellest on siis füüsiline ja teine digitaalne. Mina olen Marek Truu ja töötan teedetehnokeskuses arendusuuringute osakonnas, nagu Taivo juba ütles. Et loodan, et järgmise 15 minutiga tutvustatav tehnoloogia tekitab teis uusi mõtteid ja võib-olla koguni soov neid tehnoloogiad edaspidi kasutada. Nii, et digimaailm ei saaks eksisteerida ilma füüsiliseta, või noh, eks ta saaks, aga mis mõte sellel õigupoolest oleks. Ka pildil on ikka päris asfalt koos päris pragude ja päris auguga. Augus võib näha päris killustikku ja ka päris vett, aga ka pilvi. Üht ainsat auku võiks ju ka mälupulgaga jagada, aga kui auke on rohkem ja need on üle Eesti laiali, on parem kasutada selleks pilvetehnoloogiaid kasutavaid lahendusi. Järgmine slaid. Eestis on tarkte ja andmetel umbes 60 000 kilometrit füüsilisi teid. Aga kõigil neil on olemas ka digitaalne identiteet. Kattega riigiteid on umbes 12 000 kilometrit ja neist omakorda 7-8 000 kilometrit me mõõdame üle iga aasta. Ikka selleks, et teha kindlaks, kui palju ja millised efekte kattega teedel siis on. Ja see info on loomulikult õigete remondiotsuste tegemiseks kriitilise tähtsusega. Järgmine. Soomes käib asi nii, nagu meil 15 aastat tagasi. Kaks spetsialisti autos, aegasel kiirusel, tulevad üles defektid ja märgivad need üles. Eestis käib see juba 6. aastat Tartu tehnoloogiaettevõte Ivitech loodud tehnoloogiaga. See võimaldab toota asukoha täpselt panoraampilti, teekate ortopilti ja lidarpunkti pilve. Järgmine. Protsess käib lühidalt nii. Järgmine slaid. Välitööde käigus kogutakse videoinfo kokku. Serveritest töödeldakse andmed sobivale kujule, ehk luuakse mõõdetud katetest detailne panoraampilt koos sama detailse ortopildiga ja vastavalt vajadusele on need andmed siis juba kasutusvalmis edasiseks analüüsideks. Järgmine pilt. Panoraampilt võimaldab 360 graadist vaadet sarnaselt Google Street Viewle, olles see juures enamasti ajaliselt viimasest uuem. Ortopilt võimaldab aga saada hea ülevaate nii katteseisundist kui ka muust teega otseselt või kaudselt seotud infost. Järgmine pilt. Rakenduse ortovaates on näha näiteks ka tatsipiirid, raute ülesõidud, tehnovõrgud, veekaitseobjektid, muud kaitstud objektid, aga ka teekatted efektid. Need on siis mõned näited erinevatest andmetest. Ning kõik need pildid ja andmed on seotud tee aadressüsteemiga. Järgmine. Rakenduse ortovaates on näha katastripiirid või siis ortovaate üheks suureks eeliseks panoraampildi ees on mõõtmise võimalus. Olgu selleks siis pikkusmõõt või pindala, detailsed mõõtmised saab teha katte peal lihtsa vaevaga. Kuna objektile füüsiliselt ei pea minema, siis on süsiniku jalajälg selle võrra ka väiksem. Järgmine. Asulates on sageli vajadus aru saada, kuidas on omavahel seotud katteseisund ja teial olevad kommunikatsioonid. Maa-ameti andmebaasis olev andmestik täpsustub iga aastaga, mistõttu kommunikatsioonide info on näiteks ehituse ja hinnapakkumise tegemisel päris heaks abivahendiks. Järgmine. Ilmselt on nüüd selge, et kõik praod ja augud saab siit kenasti üle lugeda. Riigiteedel on terve hulk erinevaid defektiklesse, erinevad piki- ja põiksuunalised praod ja pragude kombinatsioonid, murenemine, augud ja üheks defektiliigiks on ka lapp ehk paik. Eelmisel aastal, järgmine slaid, tehti defektide inventeerimisest umbes 7000 kilometril riigiteedel.
Väike stiilinäide on praegu ka ekraani peal. Erinevad efekti liigid on siis paremaks eristamiseks ka eri värvidega. Järgmine. Kui nüüd tõesti peab päris tee peal, näiteks garantii ülevaatusel veenduma, et ega uuel kattekihil tekinud efektidel pole ameti seost varasemate defektidega, siis võiks ka panoraamvaadet kasutada, näiteks liitreaalsusena. Enamasti võimaldab digitaalse info olemasolu seda kõike aga siiski laua taga palju efektiivsemalt läbi töötada. Veidi statistikat ka eelmisel aastal inventeeritud defektide kohta. Järgmine slaid. Üldiselt on liigiteede tulemused head. Pikisuunalise defekte oli keskmiselt 47 meetrit kilomeetri kohta ja kõige enam on neid tugiteedele. Järgmine. Pindalalise defekte oli keskmiselt 11,4 ruutmeetrit kilomeetri kohta ja neid on enim ühendusteedele. Ja järgmine. Tükkides mõõdetavaid defekte on 1 kilomeetri kohta keskmiselt 1,7, kus juures auke oli üldse kokku 100 ringis. Enamus neist kõrval teedele. Teede seisund on maanteedel üsna hea. Järgmine. Süsteemi ühest olulises komponendis pole ma ka veel rääkinud. LIDAR ehk laserskaneerimisseade, mis töötab nagu panoraamkaameragi 360 graadi põhimõttel, aga erinevalt pildist teeb kindlaks kõigis suundades paiknevate objektide kaugused. Seega erinevalt pildist võimaldab LIDAR saada teeruumis täieliku digitaalse geomeetrilise kujutise, mida me nimetame punktipilveks. Ja järgmine slaid ja ütlesin, palun siis käivitada video, millel on kujutatud teelõiku ülemiste sõlmest kuni väo sõlmeni. Ja kuigi üks pilt räägib rohkem kui 1000 sõna ja midagi saab pildilt ka mõõta, siis insenerid vajavad rohkem numbreid. Kus on siis LIDAR abiks, mida me tavalise pildi pealt mõõta ei saa? Mõned näited. Teist kaugemal asuvate postide ja teelementide kaugus, teeservast, teelementide kõrgused, gabariidid, lõiked, mulde kõrgus, süvendi sügavus, nõlvus, liikluskorraldusvahendid, raamid, kraavide sügavused ja kalded, tee- ja maapinna kalded, nähtavus kaugused, aga veel palju muud. Ehk siis väga palju muid ja erinevaid mõõtmist vajavaid elemente. Punktipilve saab ka lihtsalt töödelda, teha lõikeid ja muud sellist. Näiteks üksiku puu saab maha võtta umbes 10 sekundiga ja utiliseerimine on selle sees. Kellel õieti on vaja taristu digikaksikut? Eks ikka tee omanikule, otsustajale, sest tema peab seda vara haldama. Lisaks muidugi projekteerijale, kes peab arvestama olemasoleva situatsiooniga, ehitajale, kas siis mahtude kontrolliks, akteerimiseks või vastuvõtmiseks. Tavaliiklejale küll otseselt vähem, aga neile, kes tavaliiklejale teekonna planeerimise rakendusi loovad, on ta kindlasti abiks. Ülekabariidiliste veoste mõttes rajatiste gabariidid kindlasti olulised. Ja mitte vähe oluline isejuhtivale sõidukile sõiduradade geoinfo märgistus äärekivid. Näitame korraks seda järgmist slaidi ka. Ja läheme siis edasi. Selle kõige juures on hea uudis see, et enamus täna räägitud infost, ehk see digikaksik, on juba täna pilves olemas. Ja seda kõigest mõne kliki kaugusel. Ligi 40 000 kilometrit Eesti teid on juba kaardistatud ja igal aastal lisandub üle 10 000 kilometri uusi andmeid. Järgmine. Aga lisaks eeltoodule teeme pidevalt erinevaid mõõtmisi ja see info on samuti kõik digitaalne. Siitpoolt soovin ka ühtlasi jõudu Transpordiameti teetmeeskonnale, kes on teede digitaliseerimise raskema poole, see tähendab eestvedamise, uurimise, katsetamise ja testimise enda peale võtnud. Tulevik on kindlasti järjest digitaalsem. Ja viimane, tänan tähelepanu eest ja soovin
head sünnipäeva seminari jätku.